mizo le gur khali te in ngei lo dan thing le ro in no lai aziek tu sil nun changa he thu hi man lai kum zalim ta a thil theng ani a mizo le gur khali te lo cheng ho dan le anin ngei lo dan chinchin ani a tuna kanon soi thar le dona wang hian nam pani in kara in huat na ti thara in ho thar le tura run soi kan ni don lo ti min lo hriat sak masa ula man lai thil theng tak tak ngai nom si ani na hi kan ron soi thar le chan ani ti min lo hriat sak don ani a ai zol hi aram nei tu mizo te ta na din ani lawa sa pho khan mizo te chu atlem theyang ber omse antia chu wangin khopui chung ommana po mi papui tling chuan cheng thum leiman an pek anga yani hetizat puisa choi tur chuan sarkar bel fu deu te tan lo chuan ti na mai ani lo ani aizola cheng tamber chu sapin sipai an ron hroilu gurkhali ho anni a mi che al ei ngai lo ti taka aizol khopuya chuan anin chek arboma an nupui te chu anin lulin lel anni a mi khual tlang nel ti zong zong nei zawin aram nei tu zok chu wisa ei jungle admi ti in an chungtla ka mizo an ti du da em maya rammu mal nei lo vairam le ram dang a na hnuai hnung thok tu din mun tha lu ngai lo an ni aizola an arpachan lai an han chen zet chu an tor phlel om tak zet maya tuirini zong le lal chera ti ang main an chim omani reverend zaire machuan heti hian asoya reserve ngochung mun thatak taka nepali sipai pension to te in mun an pe a wan zaw tak tak an siama an rama kir le se an thei hle dona aram po an nei thei kher lawang no pangin kan o ber chu nepali no pangte hi an ni ati mizo te chuan kum tin leiman an choi angaya poisa la awang em meya chise lamtur le leiman tur sumtuak nan bu fai le arte artui le chome suma an chantir thei ang kengin aizola an kala sipai howin chung thingtlang mi hlatak atanga rit phur tronga khopui pantu te chu lo ti buain an thil zor te chu an lo chu sak thina kha thing le ro in no lai khan mizo ten chawrau ek thain ar kho khu ang mai an ni a mai an chan po an chanin atluk lova vai le zo nun ain le bura chon do sa ang nuai in khosak a pher zawa vai naw te hia po an puwa ani ang heng hla te po hi a oma thapui nen kan trai choi ni si lovin sa pui zalam phei duaya hian thlangkor vai naw kan oye ti in ama ero chu gurkha liho khan ti fu lo nya ngel tum an nga meya mizo khan sa pho kha de lo sa huai tlukin an chung ena an bula chuan trik po an tingam lo ani mai thei nima sela pipu atanga an thin lunga vai an hlau lo na ero chu ti mi thei ani lo ani kulikon hi a izol kotchu ani a thingtlang atanga local te ti buaya an thil nei chu tumin ni tin gurkhali somni atanga somthum vel an thu fur trina thu chuan chiala kha an la thiam ria maya arpui pakhat dere artui pumle poisa pani kel pakhat cheng khat le siki te in an leilu isak zunia khang an thil thal na puisa kha an chung kotana an waw cherlia liao ania pastor van chung chuan kan thil nei apia an du zong ani chuan lei chu hi mi van nei chan ani mitam berta chu athlonin an chu sak thin ti in a soi a hun laya an soi thadu lo le ngam lo mei che chunga po tun nu a upati ti han hriat le hian kha thing le ro in no lai khan mizo nula pong sual ching sipai an lo om dai to maya mizo mei che tan chuan ming chiat na ching chilip ani awangin an soi chuak re a thil thleng lo ang main an ngoi lata tun nu hian soi zui a om talawa ma se sipai ho khan mizo nula an lo pong sual thin nge zong ani chuta chak chuak nam khimeya middel thangbo ipa anti chu alo chuaka amit mu a achipui te ti du da tur lai mel chu amu ve thei ta hau lo mai chung gurkhali sipai ho tu daya thingtlang atanga local te chantur chuan
tu ma phut lovin ama in a in volunteera mong tam lang te toin apuan ven asoi ching sau sawa mizo lo ti boi tu apiang chu asual tang ngau maya ni tin sipai som chuang abi atrula ma se azam chuang lo achang phei chuan sipai panga tin an sual rona chuti chung po in vai mai ma tlom chu atum lo bura kum khat chung gurkha sipai ho sual turin kot chua tuk tin athu ve renga chuta china chuan gurkha li ho chu kulikona an chuak ngam talo ani kung sang kha zakua pakata it uat pasari na chu England lalukhum an khum tira choi moi na le lomnan bursap J6 piran mizolal somsari aizol aku khoma poi boy unau pa lal ru makha palian le hoi sen deu mayani a violent ma chakle thlang lalte anin do laya ko thlang lal kal khama nunga kol nam phe ka hem tu kha ani po 6 piran lal ho aku khom na chuana kalve a mong lang reng hian puana veng thina ba zatlang bula gurkha sipai nu puinen anin toka lal ru mamong amu chuan lusai uisa ei thui ti in leya chila chaka lal ru ma thin butut achuaka abeng le top maya vainu churing zetina trapa apasal chuan chana tuma ma se lal ru ma mel amu chuan a chan ngam to zok lova Shakespeare nen a heka ma se borsap chuan lalania enga tingeya chilla chak adule saruak pu in akalang nanganu pui chil chak phak ani leinem alotia mizo zinga subedar ni masaber pa kunga kha kum sa kha zakwa sompalia kum sompali mi chau ni in Assam Rifle atanga ma se pa kunga hi mizo zinga sipai tang masaber ero anilau sipaya lut masa mitlem te arla tuizat emolek te khan harsatna anlo tok tam ngia mai mihing thang room liana kha Assam Rifle atang masapol ani a kaisa na harsat zia la apu a keizong promotion kai vereng hian kamoi lo vai ho zong zong ka melma in lo ni e ati thlot ani subedar pa kunga khan kumria sipai atran nuwa bel khat akai ve rama mi van nei ani kum sang ha zakwa somni pakua a battalion quarters master havildar a kaisan tir le ni in silchara ansona hemikum hian jun thla a han mia lovin ni som chu ru asura mizoten min pui kum kan ti kha ani mizorama leimin kan boi pui lain silchara ero chuan tuilianin ati boi ve thunga he tuilian hi asamram tuilian na saber record ani nge vai ho inte chu achim pil zowa ku wakunga anlo farmeya pa kunga hovin longleng le mau pu min tran pui ngai tran pui turan zonga mitam taknunna an chan chuak ani aizola maruari dorkai masa chotelal set a kha silchar mheusa ani a anchu kwa an in chung tui chim phak lova an toma ma se tui in tur le ei tur an nei to lova pa kunga chuan anchu kwa in hun him lama roi chuaka chotelal chuan pa kunga chan chuak kan ni a ka dorkai chu chini angei lawang ati a asam lar sa po in pa kunga chu choi moina certificate le chengza apenge nge ani Assam Rifle Commandant WB6 Pierre Khan atho ka phitin mizo chu sipai tang tlak an nilo an doi zep e mai ati fo maya Assam Rifle a mizo lo lut masa te chu an tlom ngai bai hle a ti chuan an huisen lo ti fi ani don ta kum sang zakwa somthum pathum August la a chotelala sil chua in chu turin sipai zinga mizo le vai in khel turin Assam Rifle ho tu ten anti a hei hi mizo te sipaya tangklak an ni empty fiana ani dona mizo sipai te chu an latam lo wangin mun rangami anin cha khoma team khat dai anin pusrama anin khel na mun chu tuna ar lamual hi ani infiam na satlia mai nilovin mizo le vai in be na indona ani dona wangin entu po antam hle mishing din theina to phat chu olai om mia lovin saju po aleng to lowang ti khopin anin no muk thlata mizo zinga JCO masaber jamedar boy chunga chuan kanin khelna a hliam ban le keru tliak te kan ompal ani chuan poisa kan tho khomanga silong damdoi ina enkol anni ang atia
mizo sipai kan riat theite mana rifleman goli chinga rifleman thang chinga rifleman mangringa havildar Ronel Roy Clark Hualmama rifleman Lalsiama rifleman Zika rifleman Muya rifleman le Lianruma Lensnake te anni mizo zinga thia bera anni chu chinga center hafatlan ani a lamwal chu adia koi chuak veka mual chunga anluta a referee chu captain Robertson ani thum an hanvora mizo chu chimlama antranga vai ho chu marlama antranga ti chuan in khel chu antran ta a vai ho chu sipai khela pa nga in khel fo thin an ni ma se thiam soi thei ani lo a ball a chuak ani po in mi hring chu a chuak turan lo ti ani thuai mai vai ho chu ball thiam le tlan chak zok an ni a mizo lama chuan ball po a cheng tam le a ma se an full back mangring a chuan ball alo tum to lo ami hring fu nge turin alo hloi to maya ama a chuan tangkong bengvi angalin vai ho chu an vial le ngol thina en tu mi pui aw hla po anep lo in hlawem ni pet thuro nekro di in ansarak noya referee la in rin po na ball a chuak ani lo chuan a hamrik ham atum der lo half time tlengin goal alut lawa second half an hantana ro na men lowin ron sura chuta azet chuan serle sanga om thei to lo in pet thluk mai po du tok lovin arem danin vai si pai lu to nu thleng mai chuan ase in an se zuya ramle namta na in khel an ni ti in hranin tran pa ekin mongko tha nen lam antranga chuta muyan vai lama goal antilu zet chu sawatlok lai po an aw thlatop zawang ti khopin an aw ringin an tho manasa ani mizo lamin goal an thun belle lok theilo chu thang chinga thinin atuar talowa khoi nge vai le ball kan khallut te ang ati ther to meya jir diak apal phei biana a pet goal ve tange a vai si pai chuan su tumin thei to pinan nora sikha chu an su thei rama goalkeeper mana thin ur chuan vai si pai goal lo ma tlan phei chu amonga awa pet thlop a ti chuan mizo chu sinni sikhatin an chakta a mizo mi pui tan chuan awa han lom tak em he in khel hi mizo le gur khali in khel ti po ina soi theyang vai lam sipai tam ber chu gur khali an ditlat ma ni ram ani wang boka gur khali ho chuan mizo chu an ngam lo hle ani IGP in seal alana chuta athu soi chu gur khali hi sipai huai sena soi an ni a ani ain mizo sipai chu an lo huai sen zok hle mai ati hial ani mizo somnga sipaya lakngal tur ani thu apuang zui ngal tabuka hetarang hian mizo ti chu sipai tangtlak an ni ti chu an thechiang tatak zet ani ole atir lama kanon soi to angin kan thu ron soi kha ron soi te hi nam le nam in huat nana ron soi thar le ni lawin kan chanchin hlui lama thil thleng ngai nom nui za thlak tel deu buksi ani wangin a beng ti warnan le thungai nom ani na hrim wanga ron chiar kan ni ti kha min lo khria sak le vek don nia kan lo me